Pagkatapos, partner, kan pananaw ng tablet, uwi naman! Alda kita cash naman! Alda kita ngunahin! Miyerkules! Miyerkules, kaya 1,000 pesos ang gaganahan ka sa tuyang maswerteng cash prize winner! Kaya ano pang inalata sa mga nag-comment? Abang-abang! Ipasok na ang mahiwagang Garapon! Tadadin, tadadin! Sexy ang nag-abot kang garapon, ha? Yan! Partner, nagdadakol. Matibay ang nag-ano ka ni? Nagrolyo. Matibay magbiribid. Siguro para luto siya ng biniribid. Matibay mag-arog ka ni partner, oh. Ay, huwag mo aram ng mga para-arugan. Tapos diretso. Aro ka para din. Aram mo? Pinirit yan, partner, pa sa dito. Siya Tanganing na pamunod dakol. ba? Oh, tanganing dakol. Itong ano dating pala, oh. winner, malay mo, siya, bunot na. An maswerte tang Nasa winner, kapalaran- nasa kamot. Nasa kamot Kantablet ni winner. Shane. Yan ang magkakakuha ng 1,000. Ayan. Anong pagmati? Congratulations sa tatuyang cash prize winner. Dengi ba? Basa, partner. Siya si Aida Castañeda Bayonito. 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 Yan. Bako bayoneto. Nagtuturo sa andila ako minsan. Numero, Aida partner. Castañeda Bayonito. Yan. Numero. 0926 0926 284 284 7205. 7205. Globe. Globe. Alright. Sumimbag ka, Aida. Ta nagtuturos Si na pati ang Aida dila o ko. si Lorna o si Fe. Oy. Okay. Ring. Uy, may nagdalugdog partner. Aida. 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 Hello po. Nagaano ka tabi, Aida? Ay, ano po, nagigibong na niya. Nagigibong laya. Piga anong mo ang layat? Salamat. Piga gibo mo ang ano? Sa labat. Sa labat. Ayun po. Ano yan sa labat? Ano yan? Pig titinda mo o pig inom nindo? Instant salamat po. Pagtitinda ko. Saan ka nagtitinda kan sa labat? Hindi po sa Salinggogon. Sa Linggogon Sa kan? linggogon kan. Minalabat po. Minalabat, Camarines Camarines Sur. Arayo ono. Diyan sa Salinggogon, Minalabat, Camarines Sur. Nanay. Bisado mo tabi ang sa imong kauron. Bidbid. Ayaw po si ano, si Ma Salvador po. Ay, matibay ka talaga. Ayos talaga. Dahil dyan. Siram po. Ay, Aper! Sila. Hoy. Taga dyan ka mo sa lugar kan dati ko, kan amigo ko, si Bushil. Ayaw po, si Manahil po. Yan! Ayan. Nanay. Si Manoy Hill. Ano nga ni... Nanay Aida Aida. Castañeda Bayonito, kan sa Linggogon, Dalawa Minalabak, ako. Camarines Sur. Sabi ko, Nanay Aida, sabi niya, ano po? Nanay. Hina po. Oh! Nanay. Opo. Natamaribukon ako dyan. Dakulong tao dyan. Po. Dakulong ng tao dyan. Ang mga aki ko po, aripukan. Piranaki mo. Ay, anong po? Anom! May guson si Mr. Mo. May plano ba kamong dagdagan, Manay Aida? Ay, mayo na po. Nakadaan po sa akin po. Balo na po ako. Biyuda ka na? Ayaw na po. Day kang boyfriend ko niyan. Ay, mayo po. Payo kang boyfriend ko niyan. Nanay Aida! Nanay! Po. Ikatabi ang samuyang winner nin 1,000 pesos! Lagi ang kaugahan ni Manay Nanay! Aida, sain mo gagamiton, Manay Aida, ang ginanahan mong 1,000. Ay, idagdag mo po. Tignan sa ko yung tigigibong pantindang sa labat. Oh! Sa laban. Nanay! Damugon mo tabi ako ha, huli tabi, taarayuon ka, ipapadarami tabi ang sa imong ginanahan. Ayaw po. Opo! Gurano man ang tinda mong sa labat? Ay, depende po sa klase. Yan. 60 po ang retail ko. 60. Iya po. Ano yan? Layang pula o layang dilaw? Puti po. May layang dilaw. May itong puti. May itom! May itom. May puti. itom. Yung kapula-pula, makakadikit.
Nanay Aida! Congratulations! Congratulations, Tabi, may 1,000 ka. Pwede ka pang Tabing magbalit ang aning pagbirnes. May 5,000 ka kung in kaso ikaan mang swerte pang manggana, ha? Ano ang Iyo po, pirmi po ako ano ang masasabi mo, Nay Aida, kay Ma Salvador kan Bicol? Ano, magayon man? Ay, iyo po, magayong mat. Nahiling ko ako nagtatatsan. Nailing talaga. Ayos! Nanay Aida, anong man Tabi ang masasabi mo sa kuyang kapartner? Si Mr. Siram, gwapo man. Ay, iyo po, gwapo na. Kabagay ko ng duwa. Ano? Bagayong po ka ng duwa. Bagay kita, partner. Ayos! Okay, anong masasabi mo, Manay Aida, sa Ako Bicol Party List kay Congressman Pino Garbin and Congressman Saldico? Ay, nagpapasalamat po ako sa iya. Kagabos po, nakulban po siyang natatabangan. Sana po ano pa sa iya ang gabos na matabangan niya. Ayan! Nanay Okay. Aida, congratulations, Tabi. Asin mabuhay, Tabi ka mo. Mabuhay, salamat! Salamat po. Bye-bye! Okay, bye-bye! Okay po. Ano ka ng winner? Sarong apod sana, dapat nakakasimbag. Tapos aram na niya, partner, kung Oo. si Saya nag-apod sa saya. Tama. Nakatsubaybay permis si Manay Aida Castañeda Bayonito. Aram niya nga ni partner na nagchatsakitan. Tama. Ayan, Alam congratulations. pinaka-importante, aram niya na magayon ka. Ay, aram niyang gwapo ka. Tama. Ayan. Ayan ang gusto ta, partner. Ade, mga Ah. ka-aksyon, igwa kitang mga natabangan, igwa kitang napaugma. Iyan ang pinaka-importante, partner. Bago kita magparang partner, paano manggana pala ng cash? Ayan, sa mga nagmamawot man, manggana ng cash, kinakaipuan na nindo mag-like at sa mga official Facebook page, Action Cost Center. Dapat kamo mga ka-aksyon, mag-comment kung nata kinakaipuan nindo manggana. Asin dapat partner, dahil paglingawan, mga ka-aksyon, mag-tag nin mga FB friends. The more, the better. Ayan, saro na naman na makabuluhan sarong produktibong pagkahapon ang inihatod sa Indokan Ako Bicol Party List sa paagi kang programang Tabang Ora mismo. May napaugma, may natabangan, may naayudahan, may naalalayan. Siyempre, And syempre, nagtao kita ni bagong pag-asa sa paagayan ni Congressman Saldi asin ni Congressman Pido kan Ako Bicol Party List. kami po ang sa indong mga nakasabay. Ako ang sa indong lingkod, Mr. Siramkan Bicol, Joshua Martinez. Ako man mga ka-aksyon, and mga Salvador kan Bicolanja, Remy Araneta Mindones. God bless Bicolandia and mabuhay! Maray na pagkahapon, asin salamat.